सर काली लेजिस्लेशन टा सर लेजिस्लेशन टा सारी देई लेजिस्लेशन सर जदि आपण पीपीटी करथिबे टिके पठेबे हाँ हाँ पठेई देबी कने एटा तो हमें निजे पढ़ले भी बुझी परिबु आज हाँ सार दियंतु दीटा चैप्टर यूनिट हाँ अपेक्षा करिया अन्य माने आसंतु 6:10 पर्यंत अपेक्षा करिवे हां मछि ठीक
ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା 6:10 ହେଇଗଲା ଆଉ ଅପେକ୍ଷା କରିବା ନା କରିବା କିଛି ସମୟ 5 ମିନିଟ୍ ନା ନାଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦବା। नहीं सर स्टार्ट कर दियंतु एंड दीटा को कवर करिए ହଉ ହଉ सर ହଉ मिनिट टिके पचारुची जो वाटर स्पेलोथम सेटे जो स्टाइल एंड स्टैग्मेटाइट जो डिपोजिशन हुए सेटा की କୋଉଟାରେ କହିଲେ? वाटर स्पेलोथम्स it पेज नंबर गोटे क्वेश्चन क्लास स्पेलोथम्स ଆଚ୍ଛା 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 सेटा ମୁଁ जो फॉर्मेशन ऑफ स्टैग्मेटाइट एंड स्टालाक्टाइट ହଁ केव में ମତେ ସେଟାକୁ ଇଏ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଆପଣ ପିକ୍ଟୋରିଆଲ ଆକାରରେ ବୁଝେଇକି ଦେଇଦେବି ଆପଣଙ୍କୁ ଡିଟେଲ୍ସ ଟା ସରିଯାଉ କ୍ଲାସ୍। अच्छा ठीक है ओके ମତେ ଆପଣ ଇଏ କରିଦେବେ ହଁ हाँ टेस्ट कर ହଁ देंगे ଟେକ୍ସଟ କରିଦେବେ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦବା ଫାର୍ଷ୍ଟଟା। ओके सर ଆମେ ଆଜି ଯିବା ମୋ ଭଏସ ଟା ଶୁଣା ଯାଉଛି ତ ପରଫେକ୍ଟଲି? यस सर ହଁ ଆମେ ଆଜି ଯିବା ବ୍ଲକ 3 ରେ 4ଟା ୟୁନିଟ୍ ଅଛି ୟୁନିଟ୍ 9 ୟୁନିଟ୍ 10 ୟୁନିଟ୍ 11 ୟୁନିଟ୍ 12 ତ ବ୍ଲକ 3 ରେ ହଉଛି ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ୍ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଆଉ ଏଇ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ୍ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ର ଅଛି ଏଗ୍ରିକଲଚର କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ର ରୋଲ କଣ ଇକୋସିଷ୍ଟମ ରେ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ର ରୋଲ କଣ ଆଉ ମାଉଣ୍ଟେନ ହିଲ୍ ଇକୋସିଷ୍ଟମ କଣ ଆଉ ସବୁଠୁ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହଉଛି ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ ଆଉ ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ବହୁତ କମନ ଆସେ ତ ଆମେ ବେଶୀ ଫୋକସ କରିବା ୟୁନିଟ୍ 12 ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ ଆଉ ଫୋକସ କରିବା ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆପାର୍ଟ ଫ୍ରମ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ମେ ଫୋକସ mountain and hill ecosystem with climate change and ocean ecosystem. So ଏଇଥିରେ 4ଟି ୟୁନିଟ୍ ଅଛି ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ବ୍ଲକ କୁ ଖସିକି ଏଠିକି ପଳେଇବା ଏଗ୍ରିକଲଚର ର କଣ କଣ ଅଛି ଖାଲି ଟିକେ ଦେଖିଦବା ସେଇଠିକି ପଳେଇବା ସିଧା ୟୁନିଟ୍ 9 କୁ ପଳେଇବା ଏଗ୍ରିକଲଚର। ସୋ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଅଛି ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଇନ୍ ଏନଭାୟରନମେଣ୍ଟ ଯୋଉ ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚର ଏନଭାୟରନମେଣ୍ଟ ଇମ୍ପାକ୍ଟ କଣ କରୁଛି ୱାଟର ପଲ୍ୟୁସନ ଏୟାର ପଲ୍ୟୁସନ ଇଫେକ୍ଟ ଅଫ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଦେନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଏମିସନ ଏଗ୍ରିକଲଚର ରେ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ରେ ଇଏ ହେଇକି ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ର କଣ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପଡୁଛି ଦେନ୍ ଚେଞ୍ଜିଂ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ଆଉ ନେକ୍ସଟ ହଉଛି ଇଫେକ୍ଟ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ମନସୁନ ରେ କଣ ହଉଛି ଏନହାନ୍ସ CO2 କ୍ରପ ଗ୍ରୋଥ କଣ ହବ ୱିଡ୍ସ ପେଷ୍ଟ ଡିଜିଜ କ୍ରପ କ୍ୱାଲିଟି ମାନେ କେମିତି କ୍ରପ ର କ୍ୱାଲିଟି ରହିବ ଦେନ୍ ଲାଇଫ ଷ୍ଟକ୍ସ ଗୁଡାକ ଯାହା ଅଛି ଅଟୋମେଟିକ ପ୍ରାଇସେସ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ ଫୁଡ କନଜମ୍ପସନ ବି ସବୁ ଭେରିଏସନ ହେଇଯିବ ଦେନ୍ per capita calories consumption and child malnutrition also be there in the climate change and agriculture practices ତାପରେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ସିଙ୍କ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଆମେ ଏଇଟାକୁ କଭର କରିବା ତ ଯଦି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ ରୋଲ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ପ୍ରାକ୍ଟିସେସ୍ ଆପଣ ଆରମ୍ଭ କରିଦେବେ ଜେନେରାଲ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ ରୁ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଆଣ୍ଡ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆରମ୍ଭ କରିଦେବା ଏଠି ଏଗ୍ରିକଲଚର ହାଜ ଏ ଭାଷ୍ଟ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅନ୍ ଏନଭାୟରନମେଣ୍ଟ ଥ୍ରୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଡିଗ୍ରେଡେସନ ସାଲିନେସନ ଯୋଉଟାକୁ କୁହାଯାଉଛି ସାଲାଇନେସନ ଯାହା ବହୁତ ବଢିଯିବ ଓଭର ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ ୱାଟର ଦେନ୍ ରିଡକ୍ସନ ଅଫ ଜେନେଟିକ ଡାଇଭରସିଟି ଇନ୍ କ୍ରପ ଲାଇଫଷ୍ଟକ୍ thus crop livestock has a huge impact overall environment cropping practice main the source of water pollution by nitrate phosphate pesticides ଏଇଟା ହେଇଗଲା impact of agriculture on environment then ଆମେ ଆସିବା ହାରି ସମ୍ୟକ ଭାବେ ୱାଟର ପଲ୍ୟୁସନ ଏଟାକୁ ଟିକେ ଟିକେ ଖାଲି କଭର କରାହବ ଆପଣ ମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେମିତିକା ଜଳ ଜନିତ ପ୍ରଦୂଷଣ ବା ୱାଟର ପଲ୍ୟୁସନ caused by pesticides बेसिकली आम एग्रीकल्चर फोकस करछो ना सेते एग्रीकल्चर एसोसिएटेड हेले पेस्टिसाइड इज मोस्ट इंपोर्टेंट द प्लांट पेस्टिसाइड्स केमिकल्स मेजर चैलेंज मोस्ट डेवलप्ड एंड डेवलपिंग कंट्रीज जो माने डेवलप्ड कंट्री अछन जो माने डेवलपिंग कंट्री अछन से माने बहुत पेस्टिसाइड व्यवहार करछन आ गोटे कथा पेस्टिसाइड तो अधिक होउची अल्टीमेटली सेटा गोटे वाटर इकोसिस्टम का आसुची जा फल रे गोटे रिजर्वियर जमा हेकी यूट्रिफिकेशन करछंती नाइट्रेट फॉस्फेट बढ़ी गले देखितबे बहुत गुड़ा एक यूट्रिफिकेशन बुदु बुदु होउथो पानी रे से गुड़ा भलिया आ ताको गोटे टाइप रो आल्जी बढ़े माइक्रोसिस्टिस केबे केबे आपण माने देखितबे अदर वेराइटी ऑफ alga और सम टाइप्स ऑफ सियानोबैक्टीरिया अनाबिना हां से गुड़ा भी बहुत बढ़ी जाए यूट्रिफिकेशन हेकी सो पेस्टिसाइड या हर्बिसाइड डिस्ट्रॉय बायोडायवर्सिटी एरिया एंड डिस्ट्रॉइंग वीड्स इंसेक्ट फूड फॉर्म्ड फूड बर्ड्स एंड एनिमल एटा आपण माने जानि छथि सो सेति पई देयर इज ए डिमांड आर कंक्लूजन जदि वाटर पोल्यूशन रो केमिति सोर्स हला कोन अछि दि तीनटा जिंस भीतर अछि व्हाट आर द सोर्स देन व्हाट काइंड ऑफ materials is present at there and what are the
challenges and effects. Then what are the remedies? So ସେଥିପାଇଁ ଲେଖା ହେଲା last two yellow color ମୁଁ କରୁଛି, these are the increasing demand organic crops. ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ପ୍ରାୟ ଯେତେ ବି ଆଜିକାଲି ହଉଛି ଅର୍ଗାନିକ ଇଏଗୁଡ଼ା ଯଦି ଶବ୍ଦ ଲେଖୁଥିବେ ସେ ରେଟ୍ ଗୁଡାକ ଅଧିକ ଅଛି। ସୋ ସେଥିରେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର କଣ ହଉଥିବ ନା content of chemical and content of pesticides is less or zero use. Then ଯଦି ଏୟାର ପଲ୍ୟୁସନ କୁ ଆମେ ଯିବା, ଏଗ୍ରିକଲଚର କଣ ହଉଛି ଲାଇଫ ଷ୍ଟକ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଇଜ ଡୋମିନେଣ୍ଟ ଆନ୍ଥ୍ରୋପୋଜେନିକ ସୋର୍ସ ammonia which used in air pollution जोटा यूज करा होची livestock account about 40% of global emission then ammonia being more acidifying than sulfur dioxide and nitrogen oxide is one of the major cause of acid rain जोड़ा का हम व्यवहार करि चले एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस रे तार एयर रे कोन इंपैक्ट एयर रे कोन रोल होची सेटा को हमें सम्यक भाबे एथरे लिखि पकेबा तापरे आनुअल रे कोन कोन रहउची केते परसेंट रे ताकू प्रॉब्लम आसुची से सब जिंस को एड्रेस करियो पड़िबो आउ ता सहित बर्निंग बायोमास को जतले बर्निंग करा होची बहुत गुडा पंजाब हरियाणा साइड रे आपण पोडू चाष हो बा सेटा को जोटा को कुटा को हाउची पाळ को हाउची बा किछि किछि जो क्रॉप हे साला पर जो किछि किछि रहि गेला पर ताकू सब बायोमास ताकू हाउची से बायोमास को पोड़ा जाउची बेले बेले सो बर्निंग रिजल्ट कोन कार्बन डाइऑक्साइड नाइट्रस ऑक्साइड स्मोक पार्टिकल बाय प्रोडक्ट से सब एयर को आसी परी सो दिस ऑल आर द एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस व्हिच पॉल्यूट द एयर इकोसिस्टम सो एई जिंस को जदी करा होची प्रोजेक्शन सजेस्ट दैट 2030 सुधा अमोनियम मिथेन रो लाइफस्टॉक सेक्टर बहुत आसी जाइबो देन 60% सेथरु हायर देन द प्रेजेंट एई सब जिंस आपण एग्रीकल्चर अलाइड वेस्ट हाउ टू एड्रेस इन इकोसिस्टम बेसिकली इन एनवायरमेंटल सेटा को लिखिया पड़िबो सम्यक भाबे आपण लिखि देबे तापर जिबा इफेक्ट ऑफ बायोडायवर्सिटी रे कोन कोन इंपैक्ट पड़िबो सो आवर बायोडायवर्सिटी इज वेरी वंडरफुल बायोडायवर्सिटी both there is attempt major challenges human being as restores activities like deforestation करा होची field consolidation reduction field margins हां एबडा बहुत गुडा के अछि सेडा अल्टीमेटली हमर बायोडायवर्सिटी इंपैक्ट पड़ुची सॉइल टू सॉइल एरेशन होची बहुत सारा होची ए जिंस को आपण समराइज करी कोन कोन लिखि देबे जदी आपनकर आसिला क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन impact on agriculture and environment आपण जे भेरी वाटर पोल्यूशन पर पर पळै जिवे आपण एयर पोल्यूशन तापर आपण समराइज कर लिखि दे बायोडायवर्सिटी हम आगु को जिबा नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कशन करिवा एग्रीकल्चर एंड ग्रीन हाउस गैस एमिशन एमिति हम जिबा ना और स्पीड ना लो ना ठीक अछि आपण मानको सजेशन कोन ठीक है सर देखिए हाउ स्पीड तक कमेबे हां कमे दी स्पीड अंडरलाइन करछु तो हम देखिए दुरंत हे जाय छी ना हाउ स्लो जिबा नहीं ठीक अछि बुझी होछि मैडम आपण तो पिला मानु पढौसंती बुझी पारते संपूर्ण भाबे ने वो एक्चुअली व्हाटएवर यू आर डूइंग द हाइलाइटर ना ताको मुडी अंडरलाइन करछि बय रे मु आज आउ गोटे स्ट्रेटजी आपणे थिली पढेबार सब दिन टीचिंग एड रो सब नुवा नुवा विभिन्न धारा देखि पढिया पड़े हां हाउ एबे जिबा हमें एग्रीकल्चर एंड ग्रीन हाउस गैस एमिशन हमरो एग्रीकल्चर ग्रीन हाउस गैस एमिशन रोल कोन तर उपादेयता कोन आ ताको हम कोन भाबे विस्तृत वर्णना करि परिबा से जिंस ऊपर हम आलोचना करिबा तो एग्रीकल्चर एज ए सोर्स ऑफ ग्रीन हाउस गैस एई प्रोड आपनकर हेडिंग रहिबो देखंतु मैडम मो वॉइस सुना जाउ नथला बोधे नहीं सर एबे सुबह हो ठीक अछि हो एबे जिबा एग्रीकल्चर एंड सोर्स ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस एटा पळे कि नेक्स्ट को जिबा अच्छा
हाँ आपण तो गोटे अंडरलाइन करंतु एग्रीकल्चर एंड ग्रीन हाउस गैस आमे आगामी दिन मानकरे जो आगामी क्लास थिला फर्स्ट क्लास रे ग्रीन हाउस गैस ऊपर पूरा डिटेल पढितले केमिति हेची केमिति फॉर्मेशन हेची तार कोन कोन करिया पड़िबो एटा को लिखिया को पड़िबो देन ए कहूची गोटे पर्टिकुलर देखंतु सॉइल फार्मिंग इज वन ऑफ द मेजर कंट्रीब्यूटर टू ग्रीन हाउस गैस भाबंतु आउ मिथेन इज एमिटेड लार्ज क्वांटिटी बाय बैक्टीरिया वाटर लॉग्ड सॉइल आपण एडा लिखिबे कैना मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट गुडा यार Sir, here हाँ what line ଅଛି this methane is released in the atmosphere by belches. कोडी अछि कहले हेडा ए जो आपण हाइलाइटर करछनी ता तळे this methane is released in the atmosphere via belches. What is the meaning of that? मते देखि देले हबो चलो बेलचेस ना टिकी रहंतु what a minute. Fine, sir. To let gas out from your mouth with a sudden noise to send out lot of smoke. लाइक स्मोक धुआं बढ़िया Yes, yes. सो एटा को जेतळे एग्रीकल्चर रे ग्रीन हाउस रे को गैस रेस्पोंसिबल आ ग्रीन हाउस सहित एसोसिएटेड के लिखा आ गोटे कंट्री स्पेसिफिक लिखा हो ई दिस इज आल्सो वन काइंड ऑफ ए लॉन्ग क्वेश्चन तापरे असला हरी क्लाइमेट चेंज क्लाइमेट चेंज रे आपन को रहिबो sudden changes food prices could be particular has the food security of for who spend large chunk their income food so climate variability has the ripple effects on production climate change automatically आपण देखिबे पोको जो आसीबो हरी किबा प्रोडक्शन लेस हे जिवो शीघ्र याली राइपेन हे जिवो तो मार्केट रे डिमांड जतोले थिबो आपण देखतो टमाटो जतोले रेट थिबो 1 रुपीस थिबो समटाइम्स सेटा को 100 रुपीस हे जाउथबो काहे कि ना जतोले डिमांड थिबो जतोले शॉर्टेज अछि जतोले डिमांड नथिबो जतोले लार्ज प्रोडक्शन अछि सो इट्स कंप्लीटली डिपेंड अपॉन द क्लाइमेट चेंजेस एंड फैक्टर्स जदि वर्षा हे गेला देयर विल बी द लॉस ऑफ फ्लावरिंग और लॉस ऑफ फ्रूटिंग्स तो सेही सब जिंसर जतोले हमर प्रॉब्लम आसी जीवो हमर प्रोडक्शन जतोले हैम्पर होबो हमु सब जी प्रॉब्लम आसे प्राइस बढ़ी जाए सब गुडा प्रॉब्लम आसी जीवो सेही कथा से लिखाई जे चेंजिंग ऑफ क्लाइमेट रे फूड प्राइसेस रो ग्लोबल रो कंडीशन को होची से अनुसार फूड सिक्योरिटी आसी भरी हां से लिखाई जे द प्लांट ऑफ एनिमल स्पीशीज स्पेसिफिक पर्टिकुलर रीजन आर रिफ्लेक्शन द क्लाइमेट व्हिच दे आर अडॉप्टेड once change their natural climate occur they tend to migrate area have more then this results in such species become extinction से जेमति कहला मझरे आपण देखितबे किछि बाघ को आनी रखा हला से माने अडॉप्ट करि पाइले किछि बाघ मरि गले सो क्लाइमेट रे कहिना जो क्लाइमेट रे जहा हेइथबो से क्लाइमेट रे से मानको अडॉप्ट करिवो आउ क्लाइमेट टाइम टू टाइम चेंज होआ द्वारा बहुत सारा जिंस को एक्सटिंक्शन हे जाउची देखितबे किछि किछि वन्य जंतु पूरा एक्सटिंक्शन हे गेलन जो रेयर हे गेलनी एंडेंजर्ड किछि हे गेलनी एक्सटिंक्शन किछि हे गेलनी प्लांट की कंडीशन भी से हां किछि गुड वेराइटीज ऑफ राइस गुड वेराइटीज ऑफ गहम जोटा टिटिकम एसिटिवियम हां व्हीट्स हां और जो सटाइवर बहुत गुडा वेराइटी भी ये हे गेलानी काने क्लाइमेट इज मोस्ट फैक्टर आमे जो राइस ता खाउथले किछि वर्ष तळे गोपाल वल्लभ ये से माने क्लाइमेटिक एडाप्टेशन अनुसार एतटा बढ़ी पारुनी सो से सब को हाउची क्लाइमेट जे चेंज होची हमर क्रॉप ऊपर कंप्लीटली इफेक्ट पकोची हां so along with the precipitation au semiti ka suppose specific ocean primary build warm jetlo warm water hobo eastern pacific se सब जिंसर भी इफेक्ट पकेबो से पई इनिनो एंड लालिनो भी गोटे मोस्ट इंपोर्टेंट सेट रहउची ये पर्यंत थिला आपनकर क्लाइमेट चेंज रे माने कोन पर्टिकुलरली आरंभ होइतला एटा एग्रीकल्चर एंड ग्रीन हाउस गैस एमिशन ता भितरे एउडा सब रहिला आपनकर आपन तो समराइज को लिखिबे ताको टेबल करि परिबे ए करि परिबे नेक्स्ट होची आपनकर इफेक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज ऑन एग्रीकल्चर पुनी आहुरी स्पेसिफाई को जिबा क्लाइमेट चेंज रो इफेक्ट कोन एग्रीकल्चर रे सो
agriculture, livestock, fisheries. ମାନେ agriculture not only limited with the only agriculture, along with allied science. ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ agriculture ର ଅଛି livestock, fisheries, piggery, goatery, ଏ ସବୁ agri allied ଗୁଡାକ ଯାଉଛି। are highly dependent on climatic condition। ଏ ସବୁ climate condition ରେ depend କରନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ crops need specific condition like right kind of soil, ଉତ୍ତମ ମାଟି ଦରକାର, ମୃତ୍ତିକା ଯୋଉଟା କୁହାଉଛି, ସ୍ପେସିଫିକ ଟେମ୍ପରେଚର, ସମ ପରିମାଣର ଟେମ୍ପରେଚର ଦରକାର, ଏନଫ୍ ୱାଟର, ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ ଦରକାର। ସେଗୁଡ଼ା ବେସିକ୍ ଅଫ୍ ଇଫେକ୍ଟ ଅଫ୍ କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଚେଞ୍ଜ ଲେଖିବା। These are the primary sources. Then changes in climate could make the different to grow crops. ଏଇଠୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବେ। Changes of climate could make difficult for us to grow crop to rear livestock um, in way to place we used in past। ଏଇଟାକୁ ଲେଖିବେ climate change variability potential influence crop geography, crop production and productivity, and exacerbate the risks of associated with the crop farming activities। the most important line ହେଉଛି ଏଇଟା। then impacts from extreme weather events like drought, flood, heat, cold waves must reckon with the coming decade through devising appropriate climate resilience pathway। ଏଗୁଡ଼ାକ ହେଉଛି ଯୋଉଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ଆସୁଛି, ସେଥିପାଇଁ devising appropriate climate resilience pathway ମୁଖ୍ୟ ଦାୟୀ। ଆପଣ ଗୋଟେ କେସ୍ ଷ୍ଟଡି ଏକା ଲେଖିପାରିବ। ଇଟ୍ ହାଜ୍ ବିନ୍ ଏଭିଡେଣ୍ଟଲି ବା ଇନ୍ କେସ୍ ଷ୍ଟଡି ଏଠି ଲେଖିପାରିବେ ଆପଣ crop will reduce response extreme daytime temperature particularly around 30 degree, high daytime night time temperature is reported reduce growth। ଏତିକି କରି ଲେଖିବେ। ଯଦି ଆପଣ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଲେଖିପାରିବେ, ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଅର କେସ୍ ଷ୍ଟଡି 1 ଏଇଟା ଲେଖିବେ, ବୁଝିଲେ? ହଁ ଆସ। ତାପରେ ନେଗେଟିଭ ଇଫେକ୍ଟ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ରେ କଣ କଣ ପଡୁଛି? ଫୁଡ ପ୍ରଡକ୍ସନ, ଫୁଡ ପ୍ରାଇसेସ୍, ଆସେସିବିଲିଟି, କନଜମ୍ପସନ, ୟୁଟିଲାଇଜେସନ, result mark effect on the all dimension food security। ସେ ଜିନିଷ କହିଲା ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ବର୍ଗୀକରଣ ଭିତରେ ଫୁଡ ସିକ୍ୟୁରିଟି କୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଇଏ ହଉଛି ଯେତେବେଳେ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଆସୁଛି। then further climate change account effect of access drinking water, income, health, sanitation, then income and food supply chain, exacerbate of the food insecurity। ସେ ସବୁ ଜିନିଷ ଲେଖା ହେଲା, ତାକୁ ଏକ୍ସଟେନସନ କରିକି ଲେଖା ହେଲା। ଏଠୁ 2 ଲାଇନ ବେଷ୍ଟ ଅଛି। then monsoon dependent agriculture। ମନସୁନ ଉପରେ ଯୋଉ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଡିପେଣ୍ଡ ଅଛି, ତା ସହିତ ଆର କଣ ଇଏ ଅଛି? ଇଫେକ୍ଟ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଅନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର, ଏଇଟା ହଉଛି ହେଡିଂ, ଏଇଟା ଆସିଲା ସବ ହେଡିଂ ଆସିଲା। ୟା ଏମିତି ଭାବରେ ଅଛି ଏନହାନ୍ସ CO2 ଆଣ୍ଡ କ୍ରପ ଗ୍ରୋଥ, ୱିଡ ପେଷ୍ଟ ଡିଜିଜ। ଦେଖି ମନସୁନ ଅଫ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଗୋଟେ ରହିବ। ତାପରେ ଏନହାନ୍ସ CO2 ଆଣ୍ଡ କ୍ରପ ଗ୍ରୋଥ, କାର୍ବନ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ ଆଉ କ୍ରପ ଗ୍ରୋଥ ର ରିଲେସନସିପ କଣ? ଦେନ୍ ୱିଡ୍ସ ଆଣ୍ଡ ପେଷ୍ଟ ଡିଜିଜ, ୱିଡ୍ସ ଆଣ୍ଡ ପେଷ୍ଟ ଡିଜିଜ ରେ କଣ ରହିଲା? କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଏଗୁଡା ଗୋଟେ ସବ ପାର୍ଟ। ଦେନ୍ କ୍ରପ କ୍ୱାଲିଟି, କ୍ରପ କ୍ୱାଲିଟି ଉପରେ କଣ କଣ ଇଏ ପକଉଛି? ଦେନ୍ ଲାଇଫ ଷ୍ଟକ୍, ଲାଇଫ ଷ୍ଟକ୍ ଉପରେ କଣ କଣ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପକଉଛି? ଲାଇଫ ଷ୍ଟକ୍ ଉପରେ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପକେଇଲା ପ୍ରାଇସ୍, ପ୍ରଡକ୍ସନ, କନଜମ୍ପସନ କୁ ଆସିବ ହରି। କଣ କେତେ ଏଷ୍ଟିମେସନ କରାହବ, କଣ କରାହବ, ଏଟା ଭେରି ଇଜି, ଆପଣ ଦେଖିବେ। ଦେନ୍ ପର କ୍ୟାପିଟା କ୍ୟାଲୋରି କନଜମ୍ପସନ, ଚାଇଲ୍ଡ ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ। ଅଟୋମେଟିକ ଯେତେବେଳେ କ୍ଲାଇମେଟ କୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଆସିବ, ପର କ୍ୟାପିଟା କ୍ୟାଲୋରି କନଜମ୍ପସନ କମିଯିବ, ଆଉ ଚାଇଲ୍ଡ ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ ବି ଆଫେକ୍ଟ ଆସିଯିବ। ଏଇଗୁଡାକ ଲେଖା ହେଇଛି, ଆପଣ ଦେଖିବେ।
Then another is agriculture sink for greenhouse gases. Huh. So greenhouse gas को नेकी agriculture सिंक कौन होची agriculture can increase soil carbon by following गोटे होची cropland management, another is the management of grazing lands, ଆଉ ଗୋଟେ changes in land use also help increase soil carbon ଏଇଟା ହଉଛି ଆଉ ତାର mitigation କଣ ଇଏ ହେଲା agriculture as a sink for greenhouse gases. Agriculture sector can also act as a sink of greenhouse gases. Agriculture sector can reduce emission ନିଜେ ବି emission reduce କରିପାରେ. Plant use CO2 for photosynthesis ଆମେ ଯାହା ଜାଣିଛେ. Hmm. They have been ability to offset emission from the sector by reducing CO2 ନିଜେ ବହୁତ ଗୁଡା ସେଥିପାଇଁ ଦେଖିଥିବେ vertical farming କରାହଉଛି, plantation drive କରାହଉଛି. Yeah, बहुत सारा इनिशिएटिव निया होची गवर्नमेंट हैज बीन टेकन very good initiative गछटिए माटे by many form they have been implemented how agriculture or plantation drive এই सब जिनस केंती कार्बन डाइऑक्साइड गैस केंती emission हे परिबो. So this all about to sinking for the greenhouse gases particularly focused to CO2 sink. Then apart from that, how agriculture can increase the soil carbon by these methods. Then mitigation of greenhouse emission from agriculture. These are nitrous and methane are two important greenhouse gases. हमें जहाँ जानी चाहिए. Emitted as well both crop and livestock operation. These are amount nitrogen that are supplied from soil. Nitrogen fertilizer also. Legume crop with fixed atmosphere nitrogen. आपण जानी चाहिए. Legume plant उड़ा कौन करे डाली जाती है जोटा. से कौन करे ना atmosphere nitrogen को तादर से fix कराए. The emission of nitrous oxide largely influenced by amount of nitrogen present in the soil. So ସେଇଗୁଡା କହିଛି ମାନେ how agriculture ରୁ ଯୋଉ produce ହଉଛି chemical how it will be reutilized, that means mitigation କେମିତି ସେ greenhouse gas କୁ ପୁଣି mitigate କରିହବ ତାପରେ ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ଆଲୋଚନା କରାଯାଇଛି. Then conservation of agriculture mitigate climate change जोड़ा को होची RTC resource conservation technology सेटा को होची IPM तक होची integrated pest management सेटा को गोटे होची अपन लिख परबे IPM ऊपर conservation climate change जो कोन होची farming sink of carbon सेटा भी गोटे लिख परबे बेसी नहीं एटा तो ऊपर IPM एटा गोटे हेले मोस्ट इंपोर्टेंट अछि ठी. The farming sink of carbon soil through रे केमिति upper limit of storage करा होची. Agroforestry also most important. Agroforestry practices how soil organic carbon content and productivity increase सेटा को reduction of fertilization. ये this is all about to your particularly agriculture as a sink for greenhouse gases. एटा जदि आपनकर क्वेश्चन आसीबो आपन एटा लिखि परिबे. हाँ बहुत भलो सहज जिनसटा अछि पूरा आपण आराम रे लिखि परिबे ताकू बुझि भी परिबे आपण पूरा आउथट तो देखिबे. Then adaptation of climate change आपण मानकर climate change ର adaptation जेमति कि UNCCD policy talk about the adaptation approach of climate change especially drought. This strategy can be extended to other climate change scenario that is yearly warning system. Then strengthening the coping mechanism, mitigation activity support system. Jaha likhe then JFM that is called joint forest management. So adaptation to climate change. Then diversification of livelihoods. Kendi livelihood kendi diversification होइछि. Then local governance role कोन केमिति सेटा को implementation of policy एटा को देखिबे. Then climate insurance सेटा को भी गोटे नुवा launch pad रे हिची climate insurance. These all are the basically adaptation of climate change. These 7 to 8 points are most important points. For a short note, if it will come you can put it in your notebook. ये थिला आपनकर यूनिट नंबर 9 ब्लॉक 3 रो particularly agriculture and climate change section. इजी अछि आपण खाली ओवरव्यू कले जानि परिबे. आमे नेक्स्ट जिबा यूनिट 10 ओशन इकोसिस्टम.
सो एथिरा अछि यूनिट 10 रे कोन कोन अछि हमर ओशन इकोसिस्टम ओशन इकोसिस्टम रेस्पॉन्सेस टू क्लाइमेट चेंज क्लाइमेट चेंज इफेक्ट ऑन फिजिकल केमिकल बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज देन हमर अछि एथिरे changes physical properties, then changes chemical properties, changes biological properties. It's a common phenomena. ଆପଣ ମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆଉ most important that if the question will come climate change effect on physical chemical and biological properties of ocean এটা ହଉଛି highest long question ଆଉ ଏଟାକୁ ଆପଣ direct put କରିପାରିବେ ତାକୁ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିଦବା ଆପଣ ଖାଲି ତାକୁ note down କରି ଯିବେ ଯଦି ଦେଖିବା ଆମେ ओशन इकोसिस्टम रेस्पॉन्स टू क्लाइमेट चेंज रे कोन आछी एटा को जिबे हमें जानि छथि एटा बहुत जिंस आपण ओशन ऑक्युपाई 70% ऑफ अर्थ सरफेस हैव इंटर रिलेशनशिप डेली लॉन्ग टर्म चेंजेस इन वेदर और क्लाइमेट चेंजेस इन्फ्लुएंसेस मेनी प्रॉपर्टीज of the ocean while changes in ocean also play central role regulating weather of global scale aquatic ecosystem आमे कहले बुझे ओशन एंड कोस्टल इकोसिस्टम को मिश्रण करिकी जेहेतु आमे एटा को देखुचे जे क्लाइमेट चेंज पर्टिकुलरली ओशन इकोसिस्टम सो सेति पई एटा को ओशन को फोकस को लिखाला लाइक सॉल्ट masses mangroves etc render the significant service to respect carbon storage and sequestration ब्लू इकोनॉमी भी एबे को हाउच ओडे न्यू टर्म कम ब्लू इकोनॉमी एथरे नाही आपण लिख परिबे द कार्बन स्टोर्ड इन कोस्टल एंड मेराइन इकोसिस्टम इज कॉल्ड एज ब्लू कार्बन and it is now known as the sequester by CO2 sequester by carbon sequester or blue economy the regenerate the money coastal community पाखरे then store more carbon per unit area than the terrestrial forest hence playing a role climate change कोस्टल अंचल पाखापाखि देखिथे सेमानकर क्लाइमेट कंडीशन सब बेले अन्य अन्य पाखरु डी कम थाए माने बेटर थाए जो टेम्परेचर कंडीशन रे बा अन्य अन्य रिसोर्सेस कंडीशन रे बिकॉज़ दे हैव टू मच ऑफ वंडरफुल प्रोडक्ट इन द मेराइन सोर्स आपण देखिथे आपण पुरी गोपालपुर गंजाम ए सब कोस्टल लाइन आपण देखते 480 किलोमीटर चिल्का तो पाखापाखि कोस्टल लाइन डाइवर्सिटी ता अछि 480 किलोमीटर फिर भी आपण देखु से सब कोस्ट लाइन नो डाउट नेचुरल कैलामिटीज देयर अपार्ट फ्रॉम दैट बट सिटी कंडीशन इज बेटर लिटिल बेटर जोडा को दैट रेस्पेक्ट टू अदर क्लाइमेटिक फैक्टर्स किंतु प्रॉब्लम एंड इश्यूज नेचुरल कैलामिटीज काहे कोस्ट साइड रे रहिले तार जहा सब थाए से सब भोगिया को पड़ियो it should affected many conditions so ame unit re ame discussion karuche as a ecosystem response to climate change particularly ocean ecosystem केमिति कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन होउची केमिति ब्लू कार्बन को जो ब्लू इकोनॉमी रे कोन रोल रहउची बोथ कोस्टल एंड मेराइन इकोसिस्टम सो नेक्स्ट होउची ame जिबा क्लाइमेट इकोसिस्टम रेस्पॉन्स टू क्लाइमेट चेंज केमिति से सब जिंस को ट्रैपिंग करा होची देखिबे हां एठु ही आरंभ हला मेन क्लाइमेट चेंज ऑन द फिजिकल केमिकल बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ओशन हम जोटा तीन भाग विभक्त सेट लागला आरंभ रो आपण लिख परिबे क्लाइमेट चेंज हैव having enormous impact on the ocean ecosystem but only beginning understanding magnitude and the changes warming trend appear accelerating irrespective of ocean vast capacity absorb heat and carbon dioxide excellent words ocean witnessed more than 90% of earth's warming since 1950 आज पर्यंत ocean मोकोसाखी हेकी अछि जे 90% अर्थ रो वार्म टाको से इंटरप्ट करि परछि in the effect of climate change has a result the increased ocean stratification changes ocean current regime expansion of depleted oxygen sources geographical ranges in marine species and shifting to growing season diversity abundance with specific communities
So similarly, these all are climatic factors. How it is divided into physical and chemical. The changes of physical properties basically belongs to water temperature, oceanic circulation, rising sea level as increased storm intensity. So if you focus changes in water temperature, ଏହାର water temperature କୁ ଯଦି ଆମେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରିବା ଆମେ ମାନେ ଜାଣିପାରିବା the ocean absorb more than 80% of the heat added earth system by climate change. ହଁ ଏଇ ଜିନିଷଟା ଲେଖା ହେଇଛି. Over the course of less than the country, the frequency of oceanian heat wave increased by more than 50%. Marine heat waves defined as at least 5 days with the temperature far above average. As a global average, where over 50% more than marine heat wave day per year duration ଏତିକି reported କରାଯାଇଛି. This is a data, fact data, but data generated various scientific literature or any other case study or any other reported. So ଆମେ ଏଇଠି ଦେଖିବା melting polar ice. ପ୍ରଥମଟା ଗଲା ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ୱାଟର ଟେମ୍ପରେଚର. ୱାଟର ଟେମ୍ପରେଚରରେ କ'ଣ କ'ଣ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେଲା, ଦେନ୍ ମେଲ୍ଟିଂ ଟେମ୍ପରେଚର ପୋଲାର ଆଇସ୍ରେ କ'ଣ କ'ଣ ହେଉଛି ଆଉ କେବେଠୁ କ'ଣ ହେଇଛି ସେଇ ତାରି ଉପରେ ଏଇଟାକୁ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟେଟିଭ୍ ଡାଟା ଦିଆହେଇଛି. ଇନକ୍ରିଜିଂ ଟେମ୍ପରେଚର ୱାର୍ମିଂ cause polar ice to melt and sea ice in Arctic have shown significant changes coverage thickness over the last 30 years. ଆମେ ଯେମିତି ଦେଖୁଛୁ ବରଫ ତରଳି ଯାଉଛି ଗୋଟେ ଶବ୍ଦରେ ଆମେ କହୁଛେ. ସୋ ସେମିତିକା ଏଇ ଶବ୍ଦଟି melting the polar ices. Then rising the sea level, ଯେତେବେଳେ ବି ଟେମ୍ପରେଚର ବଢି ଚାଲିବ ଆଇସ୍ ତରଳି ଚାଲିବ, ମେଲ୍ଟିଂ ହେଇ ଚାଲିବ, ସି ଲେଭେଲର ବି ଇଏ ବଢି ଚାଲିବ. ତ ସେଥିପାଇଁ କୁହାହେଲା the sea level monitoring program and data indicate increasing the sea level current compared to last 2000 years. ଯଦି ଆମେ ଗତ 2000 ବର୍ଷକୁ ଫେରି ଯିବା ଆମେ ଦେଖିପାରିବା sea expanded water temperature increases likewise melting glaciers, polar leads to rising sea level. Human activities like draining wetland, groundwater withdrawal, dam construction, land use contribute ସେଇ ସବୁ ଜିନିଷ ହେଇପାରୁଛି. ତାପରେ ଆମେ ଯିବା changes to ocean major current system. ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା major current system ଟା ଚେଞ୍ଜ ହେଇପାରୁଛି ocean ର. So in ocean temperature ଏଇ ଜିନିଷଟା ଆମେ ଲେଖିବା ଆଉ ଏଇଟା ଯିବାନି, ଏଟା ତ ଆପଣ କରିପାରିବେ. Then changes chemical properties, obviously chemical property will be changed. ଆପଣ ଲେଖିପାରିବେ the carbon sink absorb large quantity CO2, automatically ସେଟା ଚେଞ୍ଜ ହେବ. ଦେନ୍ ଇଏ ସରିଗଲା. ଏଇଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ଫିଜିକାଲ. ଏଠି ଆସିଲା ହାରି କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ. କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ ଦିଟା, ଗୋଟେ ହଉଛି ଯେ ଓସୋନ ଏସିଡିଫିକେସନ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ହାଇପୋକ୍ସିଆ. ହେଲା ଅକ୍ସିଜେନ ଲେଭେଲକୁ ଯୋଉଟାକୁ ଇଏ କରାହଉଛି ଇନକ୍ରିଜ ହଉଛି. ସୋ ଏଇ ଯୋଉ କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜରେ ମ୍ୟାଡାମ ଲେଖୁଛନ୍ତି ତ? Yes, sir. ହଁ ଏବେ ଟିକେ ଠିକ ସ୍ଲୋ ମିଡିୟମ ଚାଲିଥିବ ନା ସ୍ପିଡ ହଉଛି ଆଉ? Inside that, I'm getting one word. I'm searching kelp forest. ଆଚ୍ଛା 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 ହଉ ହଉ କରନ୍ତୁ. That's underwater that community of brown algae that forms a forest life canopy. ହଁ କେଲ୍ପ ପୁରା ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ଯୋଉ ମୋଟା ମୋଟା ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ହେଇକି ଥିବ. ଆପଣ ମଣ୍ଡପମ ଫଣ୍ଡପମ ଦେଖିବ ତାମିଲନାଡୁ ଫାମିଲନାଡୁ ସେ ଆଲଜି. Underground water ରେ ସେଟା ହଁ ପୁରା ବହୁତ ସେଟା ସିଉଡି ଗୁଡାକ. ସିଉଳି type ର ହଁ brown ସେଟା algae. ଆକ୍ୱାଟିକ ଆଉ ପୁରା ବ୍ରାଉନିଶ ଆଉ ତା ଦେହରେ ସନଲାଇଟ ପଡିଲେ ବହୁତ ସେଟା ଇଏ କରେ. ତା ଦେହରେ ପିଗମେଣ୍ଟ ଥାଏ ଗାମା ଲିନୋଲେନିକ ଏସିଡ ପଲିଅନ. ସେଟା ଗୋଟେ ଥର ବିସ୍ତୃତ କଲେ ମାନେ ପୁରା ଯିବ ହରି ସମୟ. ଶବ୍ଦରୁ ବିସ୍ତୃତ କଲେ ପଳେଇଯିବ. ଆମେ ଡିଟେଲ ପଢିଲା ବେଳେ ଆମେ ବୁଝି ବୁଝି ପଢିବୁ, but you will go accordingly. ହଁ ସୋ କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି. ଗୋଟେ ଓସେନ ଏସିଡିଫିକେସନ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ହାଇପୋକ୍ସିଆ. ସୋ ଏସିଡିଫିକେସନ କେମିତି ହଉଛି ସେଟା ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯେ ocean absorb about 1/3 of the anthropogenic CO2 emitted by atmosphere. As soon as CO2 enter to water from atmosphere, it can be carbonic acid reacting with water molecule which cause shift concentration hydrogen carbon. ଏଟାକୁ this significantly slowed down global warming.
but made ocean more acidic ସେ କହୁଛି ଏଇ ଯୋଉ କାର୍ବନ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ ର ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ରହିଲା ଓସୋନ ଟାକୁ ମୋର ଏସିଡିକ ହେଇଗଲା ଆଉ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ କଣ ଗ୍ରୋ ହେଲା ତାକୁ ଦିଆ ହେଇଛି ଆଉ pH ଡିକ୍ରିଜ ଅବାଉଟ 0.1 ମାନେ pH ଯେତେ ଡିକ୍ରିଜ କରିବ ସେତେ ଏସିଡିକ ହେଇଯିବ ଯଦି ବଢି ଚାଲିବ ସେଟା ଆଲକାଲାଇନ ହେଇଯିବ ସେଇ ଜିନିଷଟା ସେ କହିଲେ ଓସୋନ ଏସିଡିଫିକ ଆପଣ ଏଇ ଜିନିଷଟା ଲେଖିଦେବେ then hypoxia another ଇଏ ଏଇଥିରେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଚେଞ୍ଜେସ୍ କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ ରେ increase heat content ocean water leading to lesser dissolved oxygen holding capacity changing global region climate and coastal eutrophication are observed increasing prevalence reduce of oxygen level so oxygen ଯେତେବେଳେ reduce ହେଇଯିବ ଏଟା hypoxia କୁହାଉଛି prevalence to reduce oxygen level ହେଲା hypoxia making marine ecosystem more vulnerable ସେଟା ବଢିଗଲା ଏଟା କମିଗଲା ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଯଦି କମିଯିବ ୱାଟର ହୋୟାର ଅକ୍ସିଜେନ ଲେବୁଲ ଆର ଲେସ୍ କାର୍ବନ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ ବଢିଲା ଅକ୍ସିଜେନ କମିଲା 2 parts per million known as hypoxia in water ଯେତେବେଳେ ୱାଟର ଅକ୍ସିଜେନ ଲେବୁଲ ଲେସର than 2 ppm is known as hypoxia water ଏଟାକୁ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏଟାକୁ ଆପଣ ଲେଖିପାରିବେ hypoxia ଭିତରେ then reduction in mixing lighter warmer surface and denser bottom waters consequently hinder the supply dissolved oxygen then deep dwelling aquatic organism this can lead to area called as oxygen minimum zones so it is swelling problem severe consequence from marine life including altering the habitat behavior marine life death and catastrophic changes এই ଜିନିଷ କୁହାହେଲା ଯେ କେମିକାଲ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେଲେ ଏସବୁ ଜିନିଷ ଆସି ଯାଇପାରେ then biological property changes in biological properties biological properties ରେ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ocean warming biodiversity melting polar ice biological diversity sea level rising ଗୋଟେ ରହିବ ଆପଣଙ୍କର current changes of biodiversity then CO2 and biological diversity ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆସିବ changes biological properties ରେ effect ocean warming biological diversity କଣ କରଉଛି warmer ରହିବ then effect of a melting polar ice in biodiversity ଯଦି polar ice ଯଦି melting ହେଲା ତାର କଣ କଣ ସବୁ ଇଏ କରିବ then sea level rise in biodiversity ଯଦି biodiversity ଟାକୁ ଇଏ ହଉଛି ସ୍ପେସିଫିକାଲି କଣ କଣ ତାର effect ପଡୁଛି effect on nesting and beaches and migratory pattern of sea turtle biodiversity ରେ ଆସୁଛି ଏଇଟା ହେଇଗଲା କଣ animal condition ଏଇଟା ଆସିଯିବ plant ର coral reefs mangroves sea grasses depend on the shallow water and growth development nevertheless species are grows more are vulnerable then sea level rise and they unlike to keep place in the rising sea level ସେ ଜିନିଷଟା କହୁଛି biodiversity ଦୁଇଟା ଜିନିଷ ରହିଯିବ then effect of current changes of biodiversity ଏଟାକୁ ସେମ୍ ଜିନିଷ ଲେଖିଲା migratory pattern of many animals ସେମ୍ ଜିନିଷ then CO2 increasing CO2 on biodiversity ଯଦି carbon dioxide ବଢିଲା କଣ ହବ increase carbon dioxide concentration and resulting ocean acidification এটা তো আমি দেখিলে আগে সেটাକୁ লেখিবে particularly those organisms which build cells and calcium carbonate from coral reef mollusca এগুলা ସବୁ অসুবিধার পড়ি পারিবে then rising temperature এটিকে আমি যদি সামারাইজ করিবা rising temperature together with ocean acidification affect many species and ecosystem ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେ affect କରିଦବ fishes seabirds mammals living oceans are great threat to changing climate including mass movements and species source favor to environmental condition higher mortality rates loss breeding ground and physiochemical changes character seawater also affect metabolism individual life cycle and species predator prey relationship alter the habitats most important এটা বহুত সামারাইজ করে লেখা হয়েছে then ଆମେ ଯିବା geographic distribution geographic distribution କହିଲେ କଣ ବୁଝେ the current displacement rate of fishes towards poles ଏତିକି କେମି by decades fisheries and food security
Many southern countries will face a huge challenge to geographic distribution. A fishes dynamic ecosystem could undergo significant changes in the coming decades. The maintenance of a healthy and productive marine ecosystem is critical issue. The, the disturbance now clearly established across the wide ranges of taxonomy group ranging from planktons to top predator in agreement with the theoretical approach regarding ସେ କହୁଛେ geographical distribution କୁଆଡେ କଣ movement ହେଇଛି ତାକୁ ଆସିଲେ ଖାଲି ଟିକେ ଲେଖିବେ ଏଟା ତ ବୁଝିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି ଦେନ୍ ଆମେ ଯିବା the vulnerability of marine organism ମାନଙ୍କର vulnerability କଣ କଣ ରହୁଛି ଗୋଟେ ହଉଛି କ୍ଲୋରାଲ ବ୍ଲିଚିଂ ତାର କଣ କଣ ରହୁଛି ଆଉ ଏତିକି ହିଁ ଲେଖା ହେଇଛି ଗୋଟିଏ ଜିନିଷଟାକୁ then migration pattern then species emergence existence ଇଏ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ଓସନ୍ ଇକୋସିଷ୍ଟମ ଏଟା ବହୁତ ଇଜି ଆପଣ ବହୁତ ଜିନିଷ ମନରୁ ବି ଲେଖିପାରିବେ ଆଉ ତାକୁ ପଏଣ୍ଟ ୱାଇଜ ଯଦି ଆପଣ କରିବେ ଆପଣ ତାକୁ କରିକି ଲେଖିପାରିବେ ପୁରାଟା ପାଞ୍ଚ ମିନିଟ୍ ବ୍ରେକ୍ ନବା ପୁଣି ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା 5 ମିନିଟ୍ ବ୍ରେକ୍ ପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା Yes, sir. ହଁ
स्टार्ट करिवा मैडम कोन कहउछन्ती कि नहीं सर, यस सर, यू स्टार्ट। मैडम कोन हाथ टेकिछन्ती मिनती मैडम किछ कहउछन्ती कि मिनती मैडम मिनती मैडम किछ कहउछन्ती कि हाउ स्टार्ट करिवा चैप्टर एटा यूनिट 11 माउंटेन एंड हिल इकोसिस्टम प्रथमटा आम पढ़ेला एग्रीकल्चर क्लाइमेट चेंज देन ओशन देन ए माउंटेन हिल इकोसिस्टम आसीगला ना पर थियो डिजीज हो एपिडेमिक डिजीज जोटा सो एथिरा आमे देखिबा एटा को बहुत समराइज कर छाड़ दबा Mountains are introduction lekha hai mountains are generally larger and higher than hills. Together, mountains and hills represent unique type of earth ecosystem characterized generally cooler climate surrounding plains. ହେଲା ଏଟା କୁ ଲେଖା ହେଇଛି ଆପଣଙ୍କର ବେସିକାଲି ମାଉଣ୍ଟେନ ଆଣ୍ଡ ହିଲ୍ ଇକୋସିଷ୍ଟମ କୁ କହିଲେ କଣ ବୁଝେ ଏଇ ସବୁ ବିଷୟରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଏଇଥିରେ କଣ କଣ ଅଛି ଏଇ ୟୁନିଟ ରେ ଅବଜେକ୍ଟିଭ ଗୁଡାକ different between glaciers ice sheet and icebergs तापर अछि formation of glaciers केमिति formation होउछि तापर अछि glaciers melting on river and water availability then अछि flash flood and impacts then types of service provided by an ecosystems so the most important होउछि glaciers and their formation गोटे एटा होउछि मोस्ट इंपोर्टेंट केमिति एटा फॉर्मेशन होउछि जदि एटा को देखिबे एटा को 3-4 भाग रे विभक्त करा हैछि केमिति कंपोजिशन ऑफ ग्लासियर्स गोटे अछि टाइप्स ऑफ ग्लासियर्स केते ये रे then glaciers in Himalaya then ice ages एई भाव रे विभक्त होछि एठो हम टिके देखिबा a glacier is a frozen mass ice moving slowly over land glaciers form when snow remain one location long enough to transfer into ice thus glaciers are formed due to continuous accumulation of snow and its compaction under its own weight ये जहाँ लिखा है शब्द आपन देखिए so health of a glacier is assessed through its mass balance the mass balance is glacier is net change to the mass of over reference period क्लास रे अछि क्लास रे कथा होछि जय जन क्लास रे अछि कथा होछि हां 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 कथा होछि तो ए ग्लासियर रो मेन होची कोन कोन कंपोनेंट गुडा अछि कंपोनेंट रो प्रथम आसीबो अपर पार्ट ऑफ ग्लासियर देन लोअर पार्ट ऑफ ग्लासियर कोन आउ इटा देखिबा दी net gain of snow is known as accumulation zone जोटा upper part को होची lower part where is the net losses of glacier mass is known as ablation zone कहू जोटा तो टाइप्स ऑफ जदी ग्लासियर को आपण देखिबे एटा आपण निजे पढिबे एटा थ्योरम टा पूरा बुझिबार किछ नाही
ହଁ um, ଏଇଟା ଆପଣ ଦେଖିବେ। Then ice sheet of ice caps, mountain glaciers, then ଗ୍ଲାସିୟର୍ସ ଇନ୍ ହିମାଲୟ ଆଇସିଏଚ୍। ଏଇଟା ଆପଣ ପଢ଼ିବେ ପୁରା, ମୁଁ ଖାଲି ଆପଣଙ୍କୁ ତାର ହେଡ଼ିଙ୍ଗ ଗୁଡ଼ା ଦେଖେଇ ଦେଉଛି। ଏଟାକୁ ଆମେ ସାରିକି ଏପିଡବ୍ଲ୍ୟୁଜି ପଳେଇବା। କାରଣ ଆଇସିଏଚ୍ କହିଲେ କ'ଣ ବୁଝେ ଆମେ? Ice age is considered to be that period when there is a significant reduction of temperature of Earth's surface and atmosphere, which um, which result in the formation of a new and expansion existing continental and polar ice sheet in alpine glaciers. Causes of ice ages କ'ଣ ଅଛି? କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ ଡ୍ରିଫ୍ଟ ଥିଓରି, ଆପଣ ଏଇଟା ପୁରା ଥିଓରମ୍ ପଢ଼ିବେ, ଏଥିରେ କିଛି ବୁଝିବାର ନାହିଁ। କାର୍ବନ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ୍ ହାଇପୋଥେସିସ୍, ଦେନ୍ ଭଲକାନିକ୍ ଡଷ୍ଟ ହାଇପୋଥେସିସ୍, ଦେନ୍ ସିମ୍ପସନ୍ ହାଇପୋଥେସିସ୍। ଏଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ। ଦେନ୍ ଗ୍ଲାସିୟର କେମିତି ମେଲ୍ଟିଂ ହେଉଛି ତା ଉପରେ ଲେଖିଦେବେ, ଗ୍ଲାସିୟର କେମିତି ଥିଲା, କେମିତି ମେଲ୍ଟିଂ ହେଉଛି। ଦେନ୍ ଆଡଭାନ୍ସିଂ ଗ୍ଲାସିୟର ଗୁଡ଼ା କ'ଣ କ'ଣ, ଷ୍ଟେସନାରୀ ଗ୍ଲାସିୟର କ'ଣ, ଦେନ୍ ରିଟ୍ରିଟିଂ ଗ୍ଲାସିୟର କ'ଣ। ଦେନ୍ ଗ୍ଲାସିୟର ରିଟ୍ରିଟ୍ ଉପରେ ବହୁତ ବିସ୍ତୃତ ଭାବରେ ଦିଆହେଇଛି। କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଚେଞ୍ଜ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ଲାସିୟର ମେଲ୍ଟିଂ, ଏଟାକୁ ଉଣା ଅଧିକ ଲେଖିଦେବେ। କ୍ଲାଇମେଟ୍ କେତେ ବଢ଼ୁଛି କମୁଛି, ସେଇ ଅନୁସାରେ ତାର କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଲେ କ'ଣ ହେଉଛି। ଦେନ୍ ମେଲ୍ଟିଂ ହିମାଳୟ ଗ୍ଲାସିୟର, ହିମାଳୟ ଗ୍ଲାସିୟରରେ କ'ଣ କ'ଣ ହେଉଛି, 2-3 ରେ ଲେଖିଦେବେ ହିମାଳୟ ଗ୍ଲାସିୟର କ'ଣ ହେଉଛି। ଦେନ୍ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ୍ ରିଭର, ଦେନ୍ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଡ୍ୟୁ ଟୁ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଇନ୍ ସ୍ନୋଫଲ୍ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଇନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର, ସେଇଟାକୁ ଲେଖିବେ। Cloud and flash flood, cloud burst, then extreme amount of participant short period time, ଏଟାକୁ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ବହୁତ ଜାଗାରେ କ୍ଲାଉଡ୍ ବର୍ଷ୍ଟ ହୁଏ ଆଉ ସେଟା ଫ୍ଲାସ୍ ଫ୍ଲଡ୍ ହୁଏ। ଏଟା ଆମେ ପଢିଥିଲେ ୟୁନିଟ୍ ପୂର୍ବରୁ ଫାଷ୍ଟ ୟୁନିଟ୍ରେ ପଢିଥିଲେ କ୍ଲାଉଡ୍ ବର୍ଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଫ୍ଲାସ୍ ଫ୍ଲଡ୍, ଏଟାକୁ ଦେଖିବେ। ଆଉ ଏଗୁଡ଼ାକୁ ଯଦି ଆସିଲା ଆପଣ କିଛି କିଛି ଲେଖି ପକେଇବେ। କାଶ୍ମୀର ଭ୍ୟାଲିରେ ହେଇଥିଲା, ମାନେ ମେଜର କ୍ଲାଉଡ୍ ବର୍ଷ୍ଟ ଯୋଉଟାକୁ ବାଦଲ ଫାଟିଯାଏ, ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡରେ ପ୍ରାୟ ସମୟ ହୁଏ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି। ଏବେ ବି ହେଇଥିଲା ବୋଧେ 2014 ପରେ ବି ହେଇଛି, କିନ୍ତୁ ଏଥିରେ ରିପୋର୍ଟ ନାହିଁ। ଆପଣ ଲିଖିଦେବେ, ଏଇଟା ଜଣାଶୁଣା ଜିନିଷଟା। ଆଉ ଗ୍ଲାସିଆଲ ଲେକ୍ ଆଉଟବ୍ରଷ୍ଟ ଫ୍ଲଡ୍, ସେଇ ଜିନିଷ କୁହାଯାଏ। ଯେତେବେଳେ ଗ୍ଲାସିଆଲର ଲେକ୍ଟାକୁ ଯେତେବେଳେ ଆଉଟବ୍ରଷ୍ଟ ହବ, ସେଟା ଫ୍ଲଡ୍ ହେଇଯିବ, ସେଇ ଜିନିଷ କୁହାଯାଉଛି। ଦେନ୍ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଆଣ୍ଡ ଇକୋସିଷ୍ଟମ ସର୍ଭିସ। ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି କ'ଣ ଲେଖିଦେବେ? ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି କହିଲେ ଆମେ କ'ଣ ବୁଝେ, କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଅଛି? ଇଣ୍ଡିଆର 7-8% ରେକର୍ଡେଡ୍ ସ୍ପେସିସ୍, 45,000 ସ୍ପେସିସ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟ, 91,000 ସ୍ପେସିସ୍ ଅଫ୍ ଆନିମଲ୍। ବୋଧେ ଏଇଟା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛି। ଆପଣ ଓଡ଼ିଶା ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ବୋର୍ଡ ଯୋଉ ଅଛି, ସେଟା ତାର ଡାଟାବେସ୍ଟା ଦେଖିପାରିବେ। ଓଡ଼ିଶା ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ବୋର୍ଡରେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ବୋର୍ଡର ଡାଟା ବି ଅଛି, ଆପଣ ନୂଆ କରି ରିଭାଇଜ୍ କରିପାରିବେ। ବୋଥ୍ ହିମାଲୟାଜ, ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଘାଟ, ନର୍ଥ ଇଷ୍ଟ ଆଉ ଆଣ୍ଡାମାନ ନିକୋବର ଫାଉଣ୍ଡ ଇନ୍ ଦ ଇଣ୍ଡିଆ। ଇକୋସିଷ୍ଟମ 34ଟା ଗ୍ଲୋବାଲି ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏଡ୍ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ହଟସ୍ପଟ୍ ଅଛି, 34ଟା। Ecosystem service refer to service provided an ecosystem directly or indirectly to be human beings. Different type of service, ଗୋଟେ provision service are product obtained from ecosystem such as food, fresh water, wood, fiber, genetic resources and medicines। ଯାହା ଜେନେଟିକ୍ ରିସୋର୍ସ କହିବାକୁ ଗଲେ କୌଣସି ଗୋଟେ ପୁରାତନ ଜିନିଷ ଥିବ, ସେଥିରୁ ନ୍ୟୁ ଗୋଟେ ଆନସେଷ୍ଟର ଭାବେ କିଛି ଡେଭଲପ୍ କରିପାରିବା ରିସୋର୍ସେସ୍। Then regulatory services define benefit obtained from regulation, ecosystem process, climate regulation, natural hazard regulation, water purification, water management, then pollination and pesticide. These all are, so these 4 points are ecosystem, different provided ecosystem. And habitat service, habitat ର କ'ଣ ବୁଝିବା ଆମେ? Ecosystem provide habit and migratory species maintain their viability and gene pools। ଆମେ ସେଥିରେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରି ଜାଣିପାରିବା ଯେ ଯେତେବେଳେ ହାବିଟାଟ୍ ଠିକ୍ ଅଛି, ଗତ ବର୍ଷ କ'ଣ କୋଉ ଭେରାଇଟିଜ୍ର ଥିଲେ, ଏ ବର୍ଷ କ'ଣ ଅଛି। ସୋ ହାବିଟାଟ୍ ଇଜ୍ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଦେନ୍ କଲଚରାଲ ସର୍ଭିସ୍ ବେସିକାଲି ଡିପେଣ୍ଡାଣ୍ଟ ଅପନ୍ ଦ ନନ୍ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ ବେନିଫିଟ୍ ଅଫ୍ ପିପୁଲ୍ ଅବଟେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଇକୋସିଷ୍ଟମ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଏନରିଚମେଣ୍ଟ, IP, intellectual development, then recreation and aesthetic value। ଦେଖିଥିବେ ବିଭିନ୍ନ
ଗଛକୁ ପୂଜା କରାଯାଏ, କିଛି କିଛି ରିଚୁଆଲ୍ସ କରାଯାଏ ଇକୋସିଷ୍ଟମରେ। ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ ବିଭିନ୍ନ ଷ୍ଟେଟ୍ ଟୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ, ମାନେ ସିଟି ଟୁ ସିଟି ଡିପେଣ୍ଡ କରେ, କଲଚର ଟୁ କଲଚର ଡିପେଣ୍ଡ କରେ, ଟ୍ରାଇବ୍ସ ଟୁ ଟ୍ରାଇବ୍ସ। ହଁ, ସେମାନଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ରିଚୁଆଲ୍ସ ଅଛି, ମାନେ ଡାଇଭରସିଟି ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ ବା ଇକୋସିଷ୍ଟମକୁ ନେଇକି ଅଛି। କୋଉ ସମୟରେ କଣ କରିବାର ଅଛି। ଆମର ଯେମିତି ଓଡିଶାରେ ଇଏ ସମୟରେ ମାଟିରେ କିଛି ଇଏ କରାଯିବନି, ଧରିତ୍ରୀ ମାତାକୁ ରେଷ୍ଟ ଦିଆଯାଏ। ସେମିତିକା ବହୁତ ସାରା ଇକୋସିଷ୍ଟମର ବହୁତ ସାରା ମେଥଡ୍ସ ଟେକେନ୍ କେୟାର କରାହେଇଛି ରିଚୁଆଲ୍ସରେ। ହଁ, ରିକ୍ରିଏସନରେ ଆସ୍ଥା, ଯୋଉଟା ଏସ୍ଥେଟିକ୍ ଭାଲୁ କୁହାହଉଛି, ଯେ ଆସ୍ଥା ବିଶ୍ୱାସକୁ ନେଇ କରାହେଇଛି ସେ ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡାକ। In impact of climate change, biodiversity ecosystem services are barrier of migration, সেটা ଗୋଟେ most important। then extinction of species, ବିଲୁପ୍ତ ହେଇଯାଉଥିବା ସ୍ପେସିସ୍ ଗୁଡାକ। then timber line and slow lines, timber line କହିବାକୁ ଗଲେ highest altitude in mountain or hill of which trees can survive, ସେଟାକୁ timber line କହୁଛି। and snow line କହିବାକୁ ଗଲେ lowest altitude above the snow is present throughout the year। ଏ ଦିଟା ପରେ ତା ଉପରେ ଲେଖା ହେଇଛି। ଇଏ ଥିଲା ଆପଣ ମାନଙ୍କର କମ୍ପ୍ଲିଟ ସିଷ୍ଟମ ଅଫ ମାଉଣ୍ଟେନ ଆଣ୍ଡ ହିଲ୍ ଇକୋସିଷ୍ଟମ। ମାଉଣ୍ଟେନ ଆଉ ହିଲ୍ ଆଖପାଖରେ କଣ ତାର ଅଛି, ସିଷ୍ଟମ କଣ ଅଛି, ଆଉ କେମିତି ସେଗୁଡାକ ବିସ୍ତୃତ, ଆଉ ସେମାନଙ୍କର କଣ ସବୁ ପାରିପାର୍ଶ୍ୱିକ, ଏ ସବୁ ଥିଲା ଏଇ ୟୁନିଟ୍ 11 ରେ। ଏବେ ଯିବା ଆମେ ୟୁନିଟ୍ 12। ୟୁନିଟ୍ 12 ହଉଛି ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ, କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜର ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ। ହଁ, ଏଥିରେ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ଡାଇରେକ୍ଟ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ। ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥରେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇମ୍ପାକ୍ଟ କଣ ପଡୁଛି? then indirect impact of human health, then climate change impact of human settlement, migration and livelihood। ଏଗୁଡାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା କଣ କହିଛନ୍ତି। ଏଇ ୟୁନିଟର ଅବଜେକ୍ଟିଭ ହଉଛି ୱେଦର ଆଣ୍ଡ କ୍ଲାଇମେଟ ଟୁ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ, ଯୋଉଟା ପବ୍ଲିକ ହେଲ୍ଥ ଆସୋସିଏଟେଡ ଡିଜିଜ ବୋଲି କୁହାହଉଛି। ଦେନ୍ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ଇଫେକ୍ଟ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଟୁ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ, ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି କଣ ଜଡିତ, ଗୋଟେ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ଭାବେ ଜଡିତ। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ହଉଛି ମାଇଗ୍ରେସନ, କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ, ମାଇଗ୍ରେସନ, ଲାଇଭଲିହୁଡ, ଏଗୁଡାକ ଦେଖିବା। ସୋ ଡାଇରେକ୍ଟ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥରେ କଣ କଣ ଆସୁଛି ଦେଖିବା। According to the World Bank report, in 2010, baseline health country related to amount of impact caused by due to climate change and its adaptation। ହଁ, କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ହବା ଦ୍ୱାରା ଦେଖନ୍ତୁ କୌଣସି ନୂଆ ଭାଇରସ, ଏବେ ଦେଖୁଥିବେ ବସନ୍ତ ଋତୁ ଆସିଗଲା, ବହୁତ ଗୁଡାକ ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ଯୋଉ କଫ୍, ହଁ, ଏଗୁଡା ଲାଗିକି ରୁହେ, ଯୋଉ ଶୁଖିଲା କାଫ, କାହିଁକି ନା ଏଇ ସମୟରେ ପଲେନ ଗୁଡାକ ସବୁ ଚେଞ୍ଜ ହୁଏ, କ୍ଲାଇମେଟିକ କଣ୍ଡିସନ ଆସେ, ସ୍ପୋର ଗୁଡାକ ଥାଏ। ତ ସେଇ ସବୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆମର ଇନହେଲ ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସହେଲ ହବା ଦ୍ୱାରା ବହୁତ ପ୍ରକାର କ୍ଲାଇମେଟିକ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କରେ, ଯେ ଏଇ ସବୁ ଯୋଉ ସେଇ ସ୍ପୋରରେ କୌଣସି ପାର୍ଟିକଲ, ଫଙ୍ଗାଲ ପାର୍ଟିକଲ ଥାଏ that entrap to our body, ଏଟାକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆମର ଡିଜିଜ କୁ ଏନହାନ୍ସ କରେ। So similarly, therefore likely rise risks to climate change vary between countries, country to country pattern करे, କାହିଁକି ନା ଆମର ଏଠି ଯୋଉ କ୍ଲାଇମେଟିକ କଣ୍ଡିସନରେ ଯୋଉ ଯୋଉ ସ୍ପୋର ବା ଯୋଉ ଯୋଉ କଣ୍ଡିସନ ଅଛି, ଅନ୍ୟ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ତାର ଡିଫରେଣ୍ଟ କଣ୍ଡିସନ ଅଛି। ଆଫ୍ରିକାନରେ ବି ବହୁତ ଅଛି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, କ୍ଲାଇମେଟରେ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ରେଜିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାୱାର ଅଲସୋ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। So small changes in the global climate affect the normal function of earth ecosystem। ଯଦି କିଛି ବି ଚେଞ୍ଜେସ ହଉଛି, ଆମ ପାଖରେ କରୋନା ଥିଲା ଆଇ ୱିଟନେସ୍, ଯଦି କିଛି ବି ଚେଞ୍ଜେସ ହଉଛି, ସ୍ମଲ୍ ଚେଞ୍ଜେସ ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରି ଟୁ କଣ୍ଟ୍ରି ସ୍ପ୍ରେଡେଡ ହେଇଯିବ। ସିମିଲାରଲି କଣ କଣ ରହୁଛି ଇଏରେ ଦେଖିବା ଆମେ ନା, ଚେଞ୍ଜେସ୍ ମେ ବି ୱିଟନେସ୍ ଇନିସିଆଲି ସମ୍ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ସିଜନାଲି ଇନଫେକ୍ସସ୍ ଡିଜିଜ୍, ଯୋଉଟା କୁହାହଉଛି କିଛି କିଛି ସିଜିନ୍ ଅନୁସାରେ ହୁଏ। ଯେମିତି ମୁଁ କହିଲି ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗରେ ହୁଏ, ୱିଣ୍ଟରରେ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ହବ, ସମରରେ ଦୋ ନଟ୍ ହାପେନ୍, ବଟ୍ ଏଇ ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ ଆସୁ ଆସୁ କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ହେଇଯାଇଥିବ, ପୁଣି ରେନି ସିଜନରେ ହବ। ହଁ,
So this include vector borne disease जोटा vector borne द्वारा हेतबो mosquito borne disease dengue chikungunya हाँ these during warmer periods some plant and animal varieties may die even go to extreme change of climate change जाको वाला disease सहित किछि उपादेय वृक्ष बा किछि उपादेय प्राणी से माने नष्ट हो जांती some significant impact climate change including food production सोसियो सब गुड़ा अफेक्ट करे गोटे टेबुल टे दिया हला impact of a change infectious disease human beings कौन कौन environmental changes हेले मन डैम एंड इरिगेशन हेले आउटब्रेक ब्रीडिंग साइड मस्किटो स्नेल गेंडा एगुड़ा सब हाबिटाट रो कांटेक्ट आसंती हां एग्रीकल्चर इंटेंसिफिकेशन एंड एक्टिविटी रिलेटेड हेले मलेरिया हुए क्रॉप पाथवे रेस्पोंसिबल होची क्रॉप इंसेक्टिसाइड वेक्टर्स देन डिफरेस्टेशन हेले जो गसरे सब मशा पक्षी पकोच कुसु लागि थिबे जो मलेरिया एगुड़ा को लेशमिनिया गोटे डिजीज एट सब डिजीज तार कोन हेले कोन हुए देन रिफरेस्टेशन लिम डिजीज गुड हुए टिक हस्ट आपण एटा निया हेतला विल्सन रु सोर्स 2001 रु बट एटा को रिवाइज हे गेलानी किछि किछि चेंजेस हे गेलानी किछि किछि नुवा रिफॉर्म हे गेलानी एनवायरमेंटल चेंजेस हेले इन्फेक्शियस डिजीज रे ह्यूमन को कोन अफेक्ट होबे ताप लिखाइ छी हां देन increased frequency heat stress जो तळे ये हे जो हेल्थ रे कोन इंपैक्ट पड़छ से जिंस लिखाइ छी हिट रैशेस हबो हिट क्रैम्प हबो एबे देखिबे बहुत सारा जिंस हिट स्ट्रोक होउची बा हिट एक्सजॉक्शन होउची आपण देखितबे ए सब जिंस तार तार सिम्पटम गुडा लिखाइ छी आपण को वीकनेस लागिवो आई डिजीज आखि नाली पड़ी जिवो इंटेंस थ्रिस्ट माने बहुत सोसला सोसला लागिवो बांति देखैबो हेडाक वोमिटिंग डायरिया मसल क्रैम्प्स हे जो ब्रीथ तापर निश्वास प्रश्वास रे ठीक ठाक ये लागिवोनी एटा हीट एक्सजेक्शन यदि अधिक मात्रा रे तो आपण यदि ये को हीट एक्सजेक्शन कर दैछंती तापर ए सब बहुत सारा गोटे इफेक्ट होती से सब जिन समराइज करा है लिखा जे इंक्रीज फ्रीक्वेंसी ऑफ हीट स्ट्रेस दिस मे बी फाटल occur when body temperature is above 41 डिग्री रु अधिक हो गेले तो नॉर्मली 43 42 आसी जाउची सो एटा कॉमन प्रैक्टिस हे गेलानी डिजीज ऑफ किडनी वेरी हाई टेम्परेचर हेले किडनी रे अफेक्ट पकाए आउ इवन दो वेरी हॉट टेम्परेचर रे कार्डियक डिसफंक्शन हे जाए हार्ट अटैक हे जाए जोटा को हार्ट स्ट्रोक होउची आ कार्डियोवास्कुलर द रेट बढ़ी जाए रेट ऑफ रिदम रेट so this all about how climate change directly impact our human health completely हमको कौन वेक्टर बोन एसोसिएटेड डिजीज हो हमको इन्फेक्ट पकेले आउ हीट स्ट्रेस हैला क्लाइमेट जदी बढ़ी जाउची उताप बढ़ी जाउची ता फळे हमको एई हीट रैशेस देन जो रेड स्पॉट हे छोट छोट तापर हीट क्रैम्प हे जिवो काहे कि हमर देखियो तबे बहुत सारा सॉल्ट इम्बैलेंस हे कि आपण बहुत निस्तेज लागिवो देन हीट एक्सजॉक्शन हे गेले बहुत उडा को हे जिवो देन हीट स्ट्रोक हे जिवो ए सब जिंस उडा का आसी जाय देन वेक्टर बोर्न डिजीज कहले हमें जो बुझे कौन बुझे द डिजीज विल इंक्रीज क्लाइमेट चेंज प्रेडिक्ट बाय WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वेक्टर आर लिविंग ऑर्गेनिज्म दैट कैन ट्रांसमिट इन्फेक्शन थ्रू among human being from animal to human animal to human आज के बहुत कॉमन डिजीज आपण जते प्राय डिजीज देखुसंती प्राय मोर देन 60% डिजीज नाउ ट्रांसमिटेड animal to human आपण मंकी पॉक्स देखंतु कोविड-19 सार्कोव-2 देखंतु राबिज देखंतु एंथ्राक्स देखंतु प्रोबेबली बहुत उडा का एबे बढ़ी चललानी these insects are taking blood meal infected another person when they bite mosquito ticks flies sandflies fleas bedbugs some freshwater aquatic snail known as vector एमान होसंती vector माने बाहको एउडाको historically vector-borne disease have been recorded different countries in various climate विभिन्न देश मानकर विभिन्न क्लाइमेटिक कंडीशन रे सेमानकर विशेष भाबरे वर्णना करा जायछि the African sleeping sickness that is called
Trypanosoma brucei, vector test flies, and the Chag fever is called Trypanosoma cruzi. এটা ଗୋଟେ genus, এটা ଗୋଟେ species এই ভেক্টরটা। ভেক্টর ইজ এ ট্রায়ামোগ্রাই বগ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ବଗଟା। ଦେୟାର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ସ ଏଗୁଡ଼ାକ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ କୁହାହେଲା। ଆଫ୍ରିକାନ୍ ସ୍ଲିପିଂ ସିକନେସ୍ କଲ୍ଡ ବାଇ Trypanosoma brucei, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର, ତାକୁ କୁହାହଉଛି ଯେ ଟି ସେଟ୍ ଫ୍ଲାଏ। ଆଣ୍ଡ ଚାକ୍ସ ଫେଭର, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଚାକ୍ସ ଫେଭରଟା କଜ୍ କିଏ କରୁଛି ଆମର ଯେ Trypanosoma cruzi, ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଭେକ୍ଟର, ଏଟାକୁ କୁହାଯାଉଛି ବଗଟା। However, vector-borne disease are steadily increase and indirectly result to climate change. ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଭେକ୍ଟର ବର୍ନଟା ବଢି ଯାଉଛନ୍ତି ଆଉ ଏଟା ଇନଡାଇରେକ୍ଟଲି କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜରେ ବି ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପକଉଛି। ଦିସ୍ ଡିଜିଜ୍ ଆର୍ highest in tropical and subtropical areas. Obviously, this disease can be severe, debilitating. Climate variable recent caused by severe people affected by dengue, West Nile fever, chikungunya, Zika, Nipah virus. It is called Nipah virus very recently came Keralian forest ରୁ ଯୋଉ ବାଦୁଡି ମାନେ ଖାଇ ଦଉଥିବାରୁ ସେ ନିଫା ଭାଇରସଟିକୁ ଗୋଟେ ଆସିଛି ତାଙ୍କର ଇଏରୁ ସାଲାଇଭାରୁ। Similarly, Zika also, dengue, all these are vector associated disease. Vector borne associated disease. Then mosquito borne disease କଲେ ମଶା କାମୁଡ଼ିବା ଦ୍ୱାରା ଯୋଉ vector borne disease ହୁଏ or dengue ହୁଏ most common, ସେଟାକୁ ହଉଛି Aedes aegypti, then Aedes albopictus, ଏଇ ଦୁଇଟା ଥାଏ। Aedes ଲେଖିନି ସେ ଏଇଗୁଡ଼ାକ। Then chikungunya, Aedes albopictus and Aedes aegypti, caused by arbovirus, ଏଇଟା ଗୋଟେ arbovirus କରେ। କୋଉଠୁ ହଉଥିଲା କେମିତି ହଉଥିଲା ତା ଅରିଜିନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ ଆପଣ ଦେଖିବେ। ଦେନ୍ ଜିକା ଭାଇରସ ଅଲସୋ ଟ୍ରାନ୍ସମିଟେଡ୍ ଥ୍ରୁ ମସ୍କିଟୋ ଫ୍ଲାଭି ଭାଇରସ, ଏଇଟା ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ଅଭିଭାଇରସ। ଦେନ୍ ମ୍ୟାଲେରିଆ, ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ଫାଲସିଫରମ, ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ମ୍ୟାଲେରିଆ ଆଣ୍ଡ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ଭାଇପାକ୍ସ। ମ୍ୟାଲେରିଆ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆପଣ, ମସ୍କିଟୋ ବାଇଟ୍ ଥିଲା ହବ। କୋଉ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ତାର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଏଗୁଡ଼ାକ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଏଇ ପୁରା ଆପଣଙ୍କୁ ଲେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଦେନ୍ ଟିକ୍ ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍, ଏଇ ଥିଲା ମସ୍କିଟୋ ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍। ଡିଭାଇଡ୍ କରିଦେବେ ମସ୍କିଟୋ ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍। ଭେକ୍ଟର ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ ମସ୍କିଟୋ ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍। ମସ୍କିଟୋ ବୋର୍ନ ଆସିବ ଡେଙ୍ଗୁ, ଡେଙ୍ଗି ସେ କୁହାହଉଛି, ଡେଙ୍ଗୁ କୁହାହଉଛି ପବ୍ଲିକ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ ଡେଙ୍ଗି ବୋଲି କୁହାହଉଛି। ଚିକୁନଗୁନିଆ, ଦେନ୍ ଜିକା ଭାଇରସ, ଦେନ୍ ମ୍ୟାଲେରିଆ। କୋଉ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍ କରୁଛି ସେଟା ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସପୋଜ ମ୍ୟାଲେରିଆ ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ଭାଇଭାକ୍ସ, ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ଫାଲସିଫେରସ୍, ପ୍ଲାଜମୋଡିୟମ ମ୍ୟାଲେରିଆ। ଜିକାରେ କ'ଣ ହଉଛି ଟ୍ରାନ୍ସମିଟେଡ୍ ଥ୍ରୁ ମସ୍କିଟୋ ଫ୍ଲାଭି ଭାଇରସ ରହୁଛି, ଆପଣ ଦେଖିବେ ମାନେ ପଢିଦେବେ, ବେଶୀ ନାହିଁ, ଏଟା ଟିକେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରିବେ। ଏଥିରେ ଚିକୁନଗୁନିଆରେ Aedes albopictus, Aedes aegypti, ଦିଟା, ବେଶୀ ନାହିଁ, ଏଥିରେ ଟିକେ ହିଁ ଅଛି। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ ହଉଛି ଟିକ୍ ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍, ସ୍ପଟେଡ୍ ଫିଭର ରିକେଟ୍ସିଆ, ଦେନ୍ ଟୁଲାରମିଆ, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ ହଉଛି ଫ୍ଲି ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍, ଏଟାକୁ ଆପଣ ପଢିବେ, ଏଟା ଡିଜିଜ୍ ତ ଜାଣିଛନ୍ତି। ଦେନ୍ ଫ୍ଲିବର୍ନରେ ପ୍ଲେଗ୍ ଆସୁଛି। ଇଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ଭେକ୍ଟର ବୋର୍ନ ଡିଜିଜ୍। ନାଉ ୱିଲ୍ ଫୋକସ୍ ନନ୍ ଭେକ୍ଟର ବୋର୍ନ ଡିଜିଜେସ୍, ହେଲା, ଯୋଉଟାକୁ ଭେକ୍ଟର ନୁହଁ। These diseases cause infection in human being in every year. They are transmitted from birds, cattle, so on. Avian influenza, swine flu, epidemics were infection caused by some people worldwide. Climate variability. Brucellosis. This disease, এটা একটা নয়া ভালো ডিজিজটা, নন ভেক্টর, এটা ভেক্টর নু। This disease called as zoonotic, মানে from animal origin, সেইটা ଥିଲା ভেক্টর। This is non vector কিন্তু এটা animal origin। Zoonotic মানে animal to human. Zoonotic infection caused by bacteria from Brucella genus. Human being get infected when in the contact with infected cattle, ଯେତେବେଳେ ଗାଈ ମାନଙ୍କୁ ସେଇଟା ହେଇଥିବ। So ingestion of contaminated food products by inhaling and infected aerosol ଆସିଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଇଏ କରିବ। It is commonly known as Mediterranean fever বা Malta fever বা gastric rheumatic fever বা undulant fevers. Human beings are usually accidental host
Brucellosis is the most common zoonotic infection in worldwide. Hmm. Then the bacteria occur a small aerobic intracellular coccobacilli and live reproductive organ animals such as cattle lead to sterility and abortion in cattle. Bacteria are executed to number of animal like milk, urine, placenta fluid and other fluids. ସେ ଗାଈ ମାନଙ୍କ ପାଖରେ ସେ ଯୋଉ ଏଇ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଟାକୁ ବେଶୀ ମାତ୍ରା ଦେଖାଯାଏ। ହଁ ଏଇଟା ହଉଛି ବ୍ରୁସୋଲୋସିସ୍ ଯେହେତୁ ଆନିମଲ ଟୁ ହ୍ୟୁମାନ କୁ ଟ୍ରାନ୍ସମିଟ ହଉଛି ସେଥିପାଇଁ କୁହାହେଲା ଯେ ଏଇଟା ହଉଛି ଜୋନୋଟିକ୍। ଦେନ୍ ଲେପ୍ଟୋସ୍ପାଇରୋସିସ୍। Leptospirosis is a well disease. Many animals such as pigs, goats, sheep, ghoda, horse, deers carry this bacteria transmitted same মানে animal to human. Again, it is a zoonotic disease. This disease affected human being through direct contact from urine infected animal, from soil contaminated water, animal urine affected rain. So ସେଇଟା ବି ସେମ୍ ଜିନିଷଟା ଯେ animal to human କୁ transmitted ହଉଛି। ଗୋଟେ ହେଲା ଯେ brucellosis, another is the leptospirosis. Then come to the avian influenza. Avian influenza is called as bird flu or avian flu। ଦେଖିତେ କୁକୁଡ଼ା ମାନଙ୍କୁ ହେଇଯାଉଛି, କିଛି କିଛି ବନ୍ୟରେ ପକ୍ଷୀ ମାନଙ୍କୁ ବି ହେଇଯାଉଛି। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ତାକୁ ନଷ୍ଟ କରାଯାଏ। ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ avian flu। It is a disease caused by strain influenza virus and birds hosted this. In this year, 2013 to 17, were more than 900 human cases of H7N1, H1N1, H35, H95. These are the categorized and recorded by World Health Organization। କୋଉ ସମୟରେ କୋଉ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଟା ବାହାରେ ତାକୁ ରିପୋର୍ଟ କରାଯାଏ। Then most of the infected people had visited a poultry market, had consumed contaminated poultry products, handling dead। ଏଇ ଯୋଉ କଣ ହୁଏ ନା ଦେଖିଥିବେ avian ବେଳେ ଆପଣଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାରଣ କରାଯାଉଥିବ ଏଇଟା କରନି ସେଇଟା କରନି। Similarly swine flu ଯୋଉଟା pig ରୁ ବା ଏଥିରୁ ଆସେ କୋଉଟା ଆମର ଘୁଷୁରୀରୁ ଆସେ pig ରୁ viral disease। Then indirect effect of human health ହେଲା କଣ ହଉଛି indirect human health ରେ this effect can be ମ୍ୟାଡାମ ମତେ ଲାଗୁଛି ଆଜି ଏଇଟା ଆରଟା କଭର କରିପାରିବାନି। ମ୍ୟାଡାମ Yes, sir. ଲାଗୁନି 7:30 ହେଇଗଲା। କାହିଁକି ଏଇଟା ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷଟା ଏଟା ଜାଣିବା ଜିନିଷଟା ବହୁତ ସବଜେକ୍ଟ ନଲେଜ ଆଉ କରେଣ୍ଟ ନଲେଜ ନା କଣ କହୁଛନ୍ତି? ଆଟଲିଷ୍ଟ ଆଚ୍ଛା 4ଟା ରହିଯିବ। କାଲି ଦେବେ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କ ଲେଜିସ୍ଲେସନଟା ପଢେଇ ଦେବେ ସେଇଟା ତାପରେ 4ଟା କହିବେ କଷ୍ଟମର ହଁ ଷ୍ଟାଟିଷ୍ଟିକ୍ସ। ଠିକ ଅଛି। ଆଜି ଏଇଟା କାହିଁକି ନା ଏଇଟା ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷଟା ଆଉ କରେଣ୍ଟ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥର ଏଇ ଜିନିଷଟାକୁ ଛାଡ଼ିଲା ବେଳକୁ ଆଉ ହବନି। ତଥାପି ଆମେ ଦେଖିବା। ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ ଆଣ୍ଡ ହଙ୍ଗର ଯୋଉଟା ଇନଡାଇରେକ୍ଟରେ ରହୁଛି ଯେ ହଙ୍ଗର ଇଜ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଆଫ୍ରିକା। ଆପଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ବହୁତ କେସେସ୍ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଯୋଉଟା କୁହାହଉଛି ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ। ସେଥିପାଇଁ ବହୁତ ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ ପାଇଁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହାଜ ବିନ୍ ଇନିସିଏଟିଭ ଭେରି ଗୁଡ୍ drives that is how the malnutrition could be restored and reform the completely the system and hunger also it is very pathetic scene in global context। however ଏସବୁ ଜିନିଷ ଗ୍ଲୋବାଲ କଣ୍ଟେକ୍ସଟ ଗ୍ଲୋବାଲ ସିନାରିଓକୁ ନେଇକି ଲେଖା ହେଇଛି ହ୍ୱାଟ WHO ରିପୋର୍ଟେଡ କରିଛି। ଆଉ ଚାଇଲ୍ଡ ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନରେ କଣ କଣ ସବୁଠି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେଲେ କଣ ହବ ଆଜ ଏ ରେଜଲ୍ଟ ଷ୍ଟଣ୍ଟେଡ ଗ୍ରୋଥ ଛୋଟ ହେଇଯିବ ଭିଟାମିନ ଡି ଡେଫିସିଏନ୍ସି ବହୁତ ପ୍ରକାର ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟା ଆସିଯାଏ। ବେରି ବେରି ଗୋଟେ ହେଇଯାଏ ପିଲା ବେଳେ ଯୋଉଟା ବୁକିଜରେ ପଢିଥିଲେ ଏବେ ବି ସେଗୁଡାକ ଅଛି। ଦେନ୍ ବହୁତ ସାରା ଡିଜିଜ ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ ରିଲେଟେଡ ଅଛି ଆପଣ ସେଟାକୁ ଇଏ କରିବେ। ଏଟା ହଉଛି ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ଇଫେକ୍ଟ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥରେ। The effect can be example through the droughts leading to disease malnutrition। drought which climate related to extended period non ability to water rain ଯଦି ପାଣି ଜନିତ ସମସ୍ୟା ହେଇଯିବ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଚାଷ ଜନିତ ସମସ୍ୟା ହେଇଗଲେ ବେଟର ପ୍ରଡକ୍ଟ ଇଲ୍ଡ ବାହାରିବନି ସ୍କାରସିଟି ହେଇଯିବ ତାପରେ ଆମର ନ୍ୟୁଟ୍ରିଏଣ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁ ବି କମି ଯାଇପାରେ। ଦିସ୍ ଅଲ୍ ଆର୍ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ରିଲେଟେଡ। This can lead to diarrhea, cholera, other infectious disease। Children most
ସସେପ୍ଟିବୁଲ ଟୁ ଡାଇରିଆ ହେଲ୍ଥ ରେସ୍ପନ୍ସିବୁଲ ସେଇଟା କହୁଛି ଯେ ଆମକୁ ସେ ଯୋଉ ଭେକ୍ଟର ବୋର୍ନ ନ ହେଇକି ବା ଆନିମଲ ଡିଜିଜ ନ ହେଇକି ହାଉ ଇନଡାଇରେକ୍ଟଲି ଇଫେକ୍ଟ ଟୁ ହ୍ୟୁମାନ ହେଲ୍ଥ କ୍ଲାଇମେଟଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କରୁଛି ସେଇ ଜିନିଷଟାକୁ ଗୋଟେ ପୁରା ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡରେ ଗୋଟେ ଲେଖା ହେଇଛି। ମାଲନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ ହଙ୍ଗରକୁ ଫୋକସ କରାଗଲା ଦେନ୍ ଫୁଡ ଇନସିକ୍ୟୁରିଟି ହଁ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ହେଲେ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜିଜ ଆସିଯାଏ ପେଷ୍ଟ ଲାଗି ପଡେ ସେଥିପାଇଁ ଫୁଡ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଉପରେ ଫୁଡ ପଏଜନିଂ ର ଗୋଟେ ରିସ୍କ ଥାଏ ସେଇ ଉପରେ ଲେଖା ହେଇଥିବ ଏଇଟା ହଁ again climate change influence the growth of plant animal metabolism biodiversity nutrient cycle climate change result emergence of new disease pests will attack plants these changes will expose crop livestock fish eventually human new risk ଏଗୁଡାକ ସବୁ ଆସି ଯାଇପାରେ so these all are about to how indirectly effect to climate ଗୋଟେ ହଉଛି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଆସିଗଲା malnutrition hunger another is the food security food insecurity then climate change impact on human settlement migrated and livelihood the climate impact of human settlement and migration এটা তো ବହୁତ ଆରମ୍ଭ ରହୁଛି ସେଥିପାଇଁ ଲେଖା ହେଲା from time immemorial human have traveled and settled along with the coastal line and placed their livelihood and better opportunity ଯୋଉଠିକି ମୁଁ କହୁଥିଲି କୋଷ୍ଟାଲ ଲାଇନ ପାଖରେ ବହୁତ ଗୁଡାକ ଗଢି ଉଠେ କାହିଁକିନା ସେଠି ଆପଣ ୱାଟର ହଉଛି ଗୋଟେ ମେନ୍ କନଷ୍ଟିଚୁଏଣ୍ଟ ଆପଣ ପାଇଲା ପରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଇଏ କରିପାରିବେ ସେ ଜିନିଷ ଉପରେ ଲେଖା ହେଇଛି some people are displaced due to conflicts dam construction related issues also due to catastrophes such as in 2000 as eyewitness ମୁକସାକ୍ଷୀ ହେବେ tsunami where millions were affected displaced ଯେତେବେଳେ ସୁନାମି ହେଲା ଜାପାନରେ ସେଟା ବହୁତ ଲୋକଙ୍କୁ ଡିସପ୍ଲେସ କରାହେଲା ବହୁତ ସାରା ଇଏ ହେଇଥିଲା ସୋ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ ହ୍ୟୁମାନ ସେଟଲମେଣ୍ଟ ମାଇଗ୍ରେସନ ଯେତେବେଳେ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି ସି ଲେଭେଲ ରାଇଜ ହଉଛି ବହୁତ ଗୁଡାକ ନ୍ୟାଚୁରାଲ କାଲାମିଟି ଆସୁଛି ସେ ସମୟରେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ କେମିତି ମାଇଗ୍ରେଟେଡ କରାହଉଛି ରିସେଟଲମେଣ୍ଟ କରାହଉଛି ତାଙ୍କ ଲାଇଭଲିହୁଡ କେମିତି ରିଫର୍ମ କରାହଉଛି ଦ୍ୟାଟ ଇଜ ଓଭରଅଲ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ ଇନ ଦିସ୍ ସିଷ୍ଟମ ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ ଆର ଦ ଡେଭଲପିଂ ରେକମେଣ୍ଡେସନ କଣ ଅଛି କଣ କରାଯାଉଛି ଏ ଉପରେ ପୁରା ଡିଟେଲ ଅଛି ସୋ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅନ୍ ଲାଇଭଲିହୁଡ ସୋ livelihood can be defined as a different type of assets abilities and activities enable person household service so climate change ରେ livelihood କଣ ରହୁଛି ସେଟାକୁ ଲେଖା ହେଇଛି ଆପଣ livelihood ବିଷୟରେ ଲେଖିବେ then ହଁ ଏଗୁଡା କହିଲେ କଣ ବୁଝନ୍ତି ମୁଁ କହିଦଉଛି ହେଲ୍ଥ ର କିୱାର୍ଡଟା ଏଠି ଯଦି ଆସିବ କମ୍ପ୍ଲିଟ ଷ୍ଟେଟ୍ ଅଫ ଫିଜିକାଲ ମେଣ୍ଟାଲ ସୋସିଆଲ ୱେଲବିଂ and not merely absence of disease and infirmity जो health ର definition ଟା ଏଟା as per WHO World Health Organization এই definition ଟାକୁ ପ୍ରେସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁଛନ୍ତି ବା ଡେସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁଛନ୍ତି ବା ରିପୋର୍ଟେଡ୍ କରୁଛନ୍ତି ବା ଡକୁମେଣ୍ଟେଡ୍ କରୁଛନ୍ତି ବା ସେଟାକୁ ସେୟାର କରୁଛନ୍ତି ଯାହା ଆପଣ କହିପାରିବେ morbidity କହିଲେ କଣ ବୁଝାଯାଏ a disease or condition that reduce the health and quality life the morbidity rate is measure frequency disease among the defined population during specific period କେତେ disease frequency ଅଛି ତାକୁ morbidity କୁହାଯାଉଛି ଆଉ mortality ଏଗୁଡା very common and repeated use all these things mortality କହିଲେ କଣ ବୁଝେ it is the number of death defined population during specific period ଏଟାକୁ ମୃତ ସଂଖ୍ୟା ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି କେତେ ଲୋକ ମଲେ ଆଉ ଏଟା disease ରେ affected ହେଲେ morbidity mortality ହେଲେ death then livelihood କହିଲେ ଆମେ କଣ ବୁଝେ livelihood can be defined as different type of assets abilities activities enable to person household and survive ଯାହା ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ଜଡିତ ସେଟାକୁ ସବୁ ଗୁଡାକୁ livelihood ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଇଏ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ଆଜିର ବ୍ଲକ 3 ର ଇଏ MEV-11 ବ୍ଲକ 4 ରୁ ଟିକେ ଆରମ୍ଭ କରିଦେଇଥିବା ବ୍ଲକ 4 ରୁ ଟିକେ ଆରମ୍ଭ କରିଦେଇଥିବା ବ୍ଲକ 4 ର ଅଛି ରେସ୍ପନ୍ସ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ରେ କଣ ରେସ୍ପନ୍ସ ଆମକୁ ନବାକୁ ପଡିପାରେ ଆଡପ୍ଟେସନ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି
ମିଟିଗେସନ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି, ଏଜୁକେସନ ଆଣ୍ଡ କାପାସିଟି ବିଲ୍ଡିଂ, ଆଉ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ପଲିସି। ଏ ଚାରିଟାକୁ ଆମକୁ ନବାକୁ ପଡିବ, ବୁଝିଲେ। ସୋ ଯଦି ଆମେ ଯିବା ଆଡାପ୍ଟେସନ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜିରେ କ୍ଲାଇମେଟର କଣ କଣ ଅଛି? ଫ୍ରମ୍ ଆଡାପ୍ଟ ଟୁ ଆଡାପ୍ଟିଭ କାପାସିଟି, କ୍ୟାରେକ୍ଟରାଇଜେସନ ଅଫ ଆଡାପ୍ଟିଭ କାପାସିଟି, ଡିଟରମିନାଣ୍ଟସ ଅଫ ଆଡାପ୍ଟିଭ କାପାସିଟି, ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥେନିଂ, ତାର ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥେନିଂ କେମିତି କରାହବ, ଆଡାପ୍ଟେସନ ଆଣ୍ଡ ରେଜିଲିଏନ୍ସ, ଦେନ୍ ଆଡାପ୍ଟେସନ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି ଫର ଯୋଉ ନିଆ ହେଲା କମ୍ୟୁନିଟି ବେସ୍ଡ ଆଡାପ୍ଟେସନ ଆଣ୍ଡ ଇକୋସିଷ୍ଟମ ବେସ୍ଡ, ଇଏ ଅଛି ତାର ୟୁନିଟ୍ 3 ର। ଦେନ୍ ୟୁନିଟ୍ କାଲି ଏଇଟା କରିବା। ଦେନ୍ ମିଟିଗେସନ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି, ତ କେମିତି ହଟେଇବା, ନିଡ୍ ଫର ଷ୍ଟାବିଲାଇଜ ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ, ଦେନ୍ ସିଓ କାର୍ବନ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ କେମିତି କ୍ୟାପଚର ଆଉ ସିକ୍ୱେଷ୍ଟ୍ରେସନ କରିବା, ଆଉ ଏନର୍ଜି କେମିତି ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କରିବା, ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ ଏନର୍ଜି ଆମେ କେମିତି ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବା, ଓସନ ଏନର୍ଜି, ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟର ଏନର୍ଜି, ସୋଲାର ଏନର୍ଜି, ବାୟୋ ଏନର୍ଜି, ଏଗୁଡା କରିବା। ଦେନ୍ ସଷ୍ଟେନେବଲ ବିଲ୍ଡିଂ କେମିତି କରିବା, ଏ ଉପରେ ଅଛି। ଦେନ୍ ଏଜୁକେସନ ଆଣ୍ଡ କାପାସିଟି ବିଲ୍ଡିଂ, କେମିତି ଆମେ ଏଜୁକେସନ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଅଛି ତା ଦ୍ୱାରା ଇନିସିଏଟିଭ ନେଇକି କରିପାରିବା, ସେ ଉପରେ ଅଛି। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଲାଷ୍ଟ ୟୁନିଟ୍ ରହିବ climate change policy. What are the policy has been developed? Suppose Kyoto Protocol, then Copenhagen Summit, then Paris Agreement. हाँ, ये विभिन्न प्रकार एग्रीमेंट आ समिट कौन कौन होता अप टू फास्ट फेज, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ फेज अच्छी, पोस्ट रियो डेवलपमेंट, हाँ आपर भी आहुरी सारा हिस्ट्री क्लाइमेट चेंज डिबेट। तो ये सब गुड़ा जो डिसीजन निया पॉलिसी मेकिंग कराई क्लाइमेट उपरे, दैट विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट द अपकमिंग यूनिट 16, हाँ जोटा को आमर क्लाइमेट चेंज पॉलिसी अच्छी आप देखिए। स्टेट गवर्नमेंट इफोर्ट्स क्लाइमेट चेंज कौन कौन अच्छी, तमिलनाडु कौन, दिल्ली रो कौन पॉलिसी, झारखंड। Then what are the action plan has been taken about to states, various states, various agencies, so that should be in detail check out with this unit। ଆମେ ଏଟାକୁ କାଲି ଦେଖିବା। ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ହଉ। ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଆଉ କିଛି କହିବାର ଅଛି? ସ୍ମୃତି ରେଖା ମ୍ୟାଡାମ କିଛି କହିବେ ଆପଣ? ନାଇଁ ନାଇଁ ସାର୍ ମୁଁ କିଛି କହିବିନି, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେମିତି ବି ହେଲେ ଟାଇମ୍ କାଢିବେ ଲେଜିସ୍ଲେସନ ପାଇଁ। ସେ ହଁ ପାଠଟା ହଁ ବହୁତ ହଁ ଜରୁରୀ। ଯେମିତି ବି ହେଲେ ଟାଇମ୍ କାଢିବେ ସାର୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ ପାଇଁ। କାଲି ପରା ସେଟା ରହିଲା ଆରମ୍ଭରୁ, ଆଜି ପରା ଏଠି ସମରାଇଜ କରାହେଇଗଲା, କାଲି ଖାଲି ଏଟା ବ୍ରଶ ଅପ୍ କରାହବ। ଠିକ୍ ଅଛି ସାର୍। ଲେଜିସ୍ଲେସନର ଆପଣ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ, ଆଜ୍ଞା ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ସାର୍। ସାର୍ ଆପଣ ଯୋଉ ଏନଭାୟରମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ ଆକ୍ଟର ପଠେଇଥିଲେ, ହଁ, ସେଟା ବହୁତ ବ୍ରିଫରେ ଅଛି। ଆଉ ଟିକେ ତାକୁ ଦେଇଦବା, ଆଉ ଟିକେ ମୁଁ ଡେସକ୍ରାଇବ କରି ଦେଇଦେବି। ଆଜ୍ଞା। ତାହେଲେ ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ହଉ। Yes, sir. ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଅଲ୍, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ, Thank you, sir. ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍।